Sekarang kita akan melihat kepada demo memintakan catatan dari buku catatan pertama ke ledger bahagian kedua. Ini merupakan jenama kita. Pada uh, demo sebelum ini kita telah pun menyediakan atau memerintahkan tiga account, account premise, account tenteraan dan account pinjaman. So ketiga-tiga account itu hanya ada satu ataupun dua urusnya dah, di mana dia adalah lebih mudah untuk dipindahkan. Tetapi... Untuk account ataupun la yang ada banyak catatan. Oke, okay. contohnya. Contohnya account belian. la14. Oke, okay. ataupun account jualan la16. Oke, okay. kalau kita lihat di buku tunai, memang ada lagi banyak la16, ada lagi banyak la14. Jadi, untuk case. account ataupun LA yang ada banyak catatan, kita perlu memintakan dengan berhati-hati mengikut turutan tarik. Okey, cikgu ulang. Mengikut turutan tarik. Dan setelah memintakan semua yang berkaitan, kita tutup dan imbangkan akaun untuk mencari paket HP dan paket BB. Jadi, uh, cikgu uh, cuba tunjukkan LA 14. Okay, dalam LA, uh, dalam jurnal, sorry, dalam ledger. Um. Okay, Jadi, cukup sediakan L14, yaitu okay, "count" dan Oke, okay, nah. Kita balik ke benar soalan. Nah, antara semua LA14, kita perlu cari uh, urus niaga yang LA14 mengikut turutan tarik. Contohnya. Oke, okay. tengok di buku tunai. Oke, okay. kita coba lihat di sini ya. So, ada 3 hari bulan. Ada 21 hari bulan. 23 hari 27, oke, okay. kemudian coba lihat di jurnal am, oke, okay. nah, 18 hari bulan, kemudian tengok di jurnal belian, kita ada 30 hari bulan, jadi, pelajar kena pandai menyusun, oke, okay. kena susun urus niaga, oke, okay. ikut turutan tarik, oke, okay. jadi juga akan mulakan dengan yang April 3 di buku, Tunai, oke. Okay. Nah, LOP L.A. empat belian tiga hari bulan, dia bayar dengan tunai. Jadi kita pintas secara song sangat Dari buku tunai. Jadi kita pergi ke Kau oh, belian. Jadi April tiga, oke. Okay. Bayar dengan tunai. Oke, okay, B PT1. Jumlah uangnya, kita tengok di soalan. Uh, 1.400. Okay, 1.400. Oke, okay, selesai untuk April 3. Teruskan dengan urus senjata yang lain. Uh, mana lagi? Oke. Okay. 21. Oke okay, 21 hari bulan. Uh, 900 tunai.

Now, sekiranya anda rasa uh, susunan tarik ini tidak cantik ada yang di kiri ada yang di kanan kita boleh selaraskan dengan highlight, oke? Okay? Dan kita pilih dengan ini. jadi dia akan jadi satu baris, oke? Okay, susun eh? tersusun dan kemas. Jadi sudah selesai pintahan tarik buku tunai. Kita cek pula di jurnal. Jurnal am dulu ikut turutan tarik. oke okay, yaitu 18 hari bulan April terma dan bulan now peraturan untuk memintakan catatan dari jurnal am ke ledger adalah simple uh, ini pun saya pernah bagitahu tahu pada video sebelum ini kita tengok kedudukan di dalam jurnal uh, am sekiranya bulan itu dia di sebelah kredit oke okay, Jadi catatan ini akan pindah ke sebelah kredit dalam ledger akaun pelian. Dan putiran dia, apakah yang perlu ditulis dalam putiran dia adalah pasangan. Pasangan bagi akaun pelian. Iaitu dalam kes ini, derma. Ingat, peraturan untuk memindahkan catatan dari jurnal am okay, ke ledger adalah kita ikut kedudukan angka itu iaitu sebelah kredit. Kalau debit, debit lah. Kalau kredit, kredit. Putiran dia, kita bukan lagi tulis pagi bibi Sebab dia bukan satu hari bulan Kita tulis pasangan dia di sini terma. Oke okay. Jadi kita buat April 18 Kita tulis terma ja 1 uh, Berapa ringgit? 38 Oke okay. April. Okay. dan jangan lupa kita ada lagi catatan uh, sorry catatan dari jurnal belian oke, okay. LA14 oke, okay. ini yang terakhir uh. oke, okay. itu yang terakhir yaitu jurnal belian 30 hari bulan account belian LA14 47800 now jumlah 47800 ini adalah campuran. Okay? Campuran semua urus niaga sepanjang bulan April. Jadi di sini mengantungi macam-macam jenis, berbagai-bagai jenis pemiutang. Okay? Kita beli daripada pemiutang. Jadi kita akan tuliskan ini sebagai pelbagai pemiutang dalam petiran. Okay? Jadi untuk akaun bulian ini, kita pindahkan ke debit ke kredit. ke debit ke kredit. Oke, okay, jawabannya dia belanja ini merupakan belanja uh, plan ini merupakan belanja. Jadi belanja dia akan catat di sebelah debit. Oke, okay, jadi kita buat di sini sebelah debit 30 hari bulan pelbagai pemutang. Oke. Okay. Code-nya kita tengok di soalan JB1. Oke, okay, JB1. JB1. Jumlah dia 4 7 8 47800. Oke. Okay. Nah, sebelum kita teruskan uh, kita saya ada sedikit pesanan untuk belajar Jadi untuk akau belian Kita pinta ke sebelah debit Oke, okay. putiran dia berbagai Pemutang, oke okay. Nah, untuk jurnal pulangan belian Dia akan songsang. Songsang dengan pulangan ah, Sorry, pulangan belian songsang dengan belian Di mana akau belian debit kan Jadi pulangan belian Di sebelah kredit, putiran dia pun Berbagai pemutang Jurnal belian Jurnal ah, jualan Okay. Untuk akaun jualan di sini, tiada adalah di sebelah kredit. Okay. Kredit dan putiran dia pelbagai penghutang. Kita jual kepada penghutang. Kita tak jual kepada penghutang. Kita jual kepada penghutang. Jadi, akaun jualan kredit. itu duduk di sebelah kredit. Pelbagai penghutang. Sama juga dengan pulangan jualan. Okay. Uh, di bawah sini, akaun pulangan jualan di sebelah debit. Oke, okay, debit yaitu pulangan, uh, sorry, berbagai penghutang juga. Oke. Okay. Nah, balik kepada uh, tadi. Nah, setelah sudah siap memasukkan semua petiran kita perlu imbangkan, okay, untuk mencari bagi HP, bagi BB. Oke, okay, sebelum itu saya kasih panjangkan uh, dari sini. Selang dua baris. Oke, okay, klik. Klik. Cari double line. Okay. nah jumlah di sini lebih besar, tapi sini, kan sini hanya 3.800, tapi sini sudah ada yang uh, 47.000. Jadi kita perlu cari jumlah di sini. Cara dia adalah kita klik di petak sini sama dengan type SUM, buka kurungan, tarik okay. petak yang pertama ini 1.400, klik tarik sehingga ke data terakhir yang kita mau jumlahkan, lepaskan mouse, enter. Okey, Jadi Microsoft Excel akan dengan sendiri dia akan mengira untuk kita dan jumlah di sini sama dengan jumlah di sebelah kredit. Jadi tekan di sini sama dengan klik pada nombor yang kita mau link. Okey. Uh, saya gunakan perkataan link lah. Okey. So enter. Selepas itu di sini kita akan cari bagi HP. Oke, okay. tidak seragam kita klik kemudian pakai HP tiada tiada nomor folio, so di sini. Nah, jumlah di sini pake HP adalah hasil tolak angka ini dengan nomor di sini. Jadi kita klik enter. So, bagi HP bagi akaun belian adalah 51400 dan jumlah ini dipintakan ke bulan depan menjadi bagi BB. So, Mei 1 BB di atas nombor folio sama dengan klik nombor yang ditambah, okay. kita mau enter. Okey, Untuk mencantikkan dia, kita tambah garisan lagi. Okey. Jadi selesailah, oke, okay, untuk account bullion. Jadi ingat, oke, okay, point di sini ialah bagi account yang mengantungi banyak, oke, okay, banyak catatan, kita perlu memintakan ikut turutan tarik. Oke, okay, jadi tengok sebelah debit ikut turutan tarik 3, 21, 23, 27, 30, 18, 30. Oke, okay. kemudian selepas kita uh, mintakan, kita tutup dengan mengimbangkan account cari pakai HP BB. Jadi, setakat ini sajalah untuk demo kali ini. Sekian, terima kasih.